Amen. Amen. All right, so we are continuing with our theme for Wednesday, Siyachubeka ke nalengcikitsi yetfu ke yangalesithathu, which is titled What Do We Believe in as a Church? Lenesihloko lesithi yini lesiyikholelwako thina njengelibandla. Amen. Amen. Because it's very important that if you are going to be part of this church, Ngoba kumcoka kutsi nawutaba ingcenye yalelibandla, it's very important for you to know what we actually believe in as a church kumcoka kutsi wati kutsi yini lesikholelwa kiyo thina and njengelibandla, what don't we believe in as a church. yini futsi lesingakholelwa kiyo njengelibandla. Hallelujah. Amen. So every time when you see me in front on Wednesday, Njalo uma ngibona ngembili ngalesithathu, unless if someone else is preaching, ngaphandle nakunalomnye I loshumayelayo, will be dealing with what we believe in. Ngitawube ngisebenta nanaloku thina lesikholelwa kiyo. We started with saying we believe in the Trinity. Sicale ngekuthi thina siyakholelwa kibo buthathu baNkulunkulu. Hallelujah. Amen. I explained what the Trinity is, Ngachaza ke ukuthi yini ke lobuthathu and I baNkulunkulu. also sent those who are in the church group. We have a church group Sine group ke yelibandla on WhatsApp. Lapha ku WhatsApp. I sent them a small manual. Ngabathumelela imanual nje lencane. Hallelujah. Amen. That has all the teachings concerning the Trinity. Lenetifundziso nje tonke mayelana nalesihloko So you can request that teaching from the rest of abazalwane. They do have it. Ungacela ke leso sifundo leso kubazalwane, banaso ke. Amen. Amen. Then we started to get into the subject of eschatology, which is the teaching of the coming of the Lord Jesus. Bese ke sesiya ke kunasi isifundo lesihambisana lesimayelana nekubuya kwaJesu. Amen. Amen. And we said we believe in the second coming of Christ. Sathi ke siyakholwa kulokubuya kwesibili kwaJesu. Hallelujah. Amen. And I did mention that we need to teach this thing thoroughly. Ngishito nekuthi kumele lento lena siyifundzise kakhulu impela. Hallelujah. So that you do not get deceived. Kuze ke wena ke ungatokhohliseka. Hallelujah. Hallelujah. So that you understand. Kuze kuthi ucondze. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. I want to start here today. Ngifuna kucala lana ke namuhla. I want to start on a subject saying, Pastor, what do you say about the rapture? Ngifuna ukucala ke ngalasi isifundo lesithi ke mfundisi uthile wena ngekuhlwithwa kwelibandla. Hallelujah. Amen. Glory to God. What do you say about the rapture? Uthini ke ngekuhlwithwa kwelibandla? Okay, let us start here, then we're going to go into the verse. Asiqale la sibe sesiye evesini ke. When it comes to the subject of the second coming of Christ, Makufika ke kulesifundo sekubuya ke kwesibili kwaJesu Kristu, there are two schools of thought. Kunemicondo lemibili Hallelujah. lefundziswayo. The first school of thought is called preterism. Kufundziswa ke umcondo lofundziswako wekucala kulothi ke preterism. Amen. Amen. Let us say preterism. Asithi ke preterism. I'm going to explain it. Say it, kaloku. They say preterism. Preterism. Amen. Amen. What is preterism? Yini ke preterism? It is the teaching that says Lokufundzisa lokuthi ke everything that was written in the book of Matthew 24, yonke into leyabhala kuMateyu 20, Matthew 24, hallelujah, Amen. has been fulfilled. Seyigcwalisekile. Amen. Amen. There is also a teaching Kunalesinye isifundiso under this teaching phasa lesi sifundiso which says Jesus has already come back. besithi Jesu sovele sowubuyile. Now this is a false teaching. Sifundiso lesingemanga ke. Glory to God. Amen. Hallelujah. Jesus has not yet come back. Jesu usengakabuyi. Amen. Hallelujah. But this teaching says Kodwa lesifundiso sithi ke that everything that is written in Matthew 24 yonke into lebhalwe lapha kuMateyu 24 has already happened. seyivele seyentekile. Hallelujah. Hallelujah. Then we have got another school of thought. Sinalo omunye umcondo lofundziswako ke Amen. Which is called the futurism. Le lekuthiwa ke i-futurism. Let us say futurism. Futurism. What is futurism? Yini ke i-futurism? It is the belief Kulokukholwa ke that lokhu everything that was written in Matthew 24, ukuthi yonke into leyabhalwa lapha kuMateyu 24, hallelujah, 24 has not yet happened. Isengake kendeka. It is still going to happen. Usetawendeka. So everything that you see being taught about eschatology, Yonke into lefundziswako nje ngekubuya kwaJesu kwesibili, hallelujah, Amen. it is based on whether you are a preterist or you are a futurist. Kusimela ekuthenini wena ungule preterist noma uyi-futurist. Whether you believe that Matthew 24 has been fulfilled Noma uyakholwa ukuthi Mateyu 24 sowugcwalisekile, or you believe that Matthew 24 has not yet been fulfilled. Noma uyakholwa ukuthi Mateyu 24 usengakagcwaliseki. So what is a healthy way? of understanding Matthew 24? Ngiphi indlela lengiyo yokuthi wena ungacondza ngayo lo So Matthew we're going to 24? start there, then we're going to go to other things. Sitawucala lapho bese siya kulokunye. Let us go to Matthew 24. Asenike kuMateyu 24. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So the question is, should I be a preterist or should I be a futurist? Umbuto ke uthi ke ngingaba ngumuntu ke lokholwa ukuthi lo Matthew 24 sogcwalisekile ke noma nje usetawugcwaliseka na? Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us give someone who read a mic. Let us give a reader, someone who can read a mic. Amen. Amen. Hallelujah. Read for us from verse 1, Sifundzele ke kusuka ku verse 1. Matthew 24, verse 1. Matthew 24 verse 1. Amen. Jesu abephuma ethempelini abesahamba ngesikhatsi bafundzi bakhe beta kuye bamkhombisa takhiwo telithempeli. Kepha waphendvula watsi, Angitsi niyakubona konkhe loku? Nginitjela ngitsi, kute ngisho nalinye litje leliyawusala lihleti etikwalelinye lingakadzilitelwa phasi. Watsi Jesu asehleti eNtsabeni Yemincumo, bafundzi bakhe beta kuye ngasense, batsi, Sitjele kutsi letintfo titakwenteka nini? Kuyawukwentakalani lokuyawukhombisa kutsi sesikhatsi sekubuya kwakho, nekutsi sekuphela kwetikhatsi? Jesu waphendvula watsi, Caphelani kutsi kubete umuntfu lonedvukisako, ngobe bantfu labanyenti bayawuta ngelibito lami, befike batsi, NginguKhristu, bedukise labanyenti. Niyawuva ngetimphi nangemahemuhemu etimphi. Caphelani ningatfuki, ngobe loko kufanele kwenteke, kodvwa umhla wekuphela uyawube ungakefiki. Ngobe sive siyawuvukela lesinye sive, nembuso uyawuvukela lomunye umbuso. Kuyawuba khona tindlala nekutamatama kwemhlaba tindzawo ngetindzawo. Konkhe loku kukucala kwemihelo. Lapho-ke bayawuninikela etinhlungwini, banibulale. Tonkhe tive tiyawunitondza ngenca yelibito lami. Labanyenti bayawuhlubuka, batsengisane bodvwana, batondzane. Kuyawuvela baphrofethi bemanga labanyenti, badukise bantfu labanyenti. Ngekwandza kwekona kuyawuphola lutsandvo kulabanyenti. Kodvwa lowo lowuyawuhambe lowuyawubambelela kuze kube ngusekupheleni uyawusindziswa. Leli vangeli ngembuso liyawushunyayelwa emhlabeni wonke kuze kube bufakazi etiveni tonkhe, bese-ke kuyefika kuphela. Okay, just stop there for now. Amen. Ungema lapho nje kwenyalo. So, what is a healthy way of understanding Matthew 24? Ngiyiphi indlela lengiyo yokuthi ungacondza ngayo wena Matthew 24? There is this thing that we call a context. Kunana into lekuthiwa ke i-context nje. Amen. Hallelujah. I think in our language in Nguni is ingcikithi. Ingcikithi. Hallelujah. Amen. When we talk about context, Uma sikhuluma ngemngcikithi, we are talking about the mind of the author. sikhuluma ke ngalomcondvo walombhali. What was the author referring to? Ukuthi lo mbhali bekakhombani la. So when you read your Bible, Uma ufuza ke iBhayibheli it's lakho, very important kumcokwa ke for you to understand what the author was trying to communicate. ukuthi lo mbhali bekazama ukuthini la. Number one. Kwekucala. Number two, it's very important Kwesibili kumcokwa for you to understand what we call relevance. ukuthi ucondze ukuthi i-relevance ithini la. Amen. When we talk about relevance, Masikhuluma ke ngale we are relevance, talking in terms of how this thing applies in real time. ukuthi lento lena ikanjani ke esikhatsini sanyalo. Amen. Amen. Hallelujah. For an example, Kubekisa ke hallelujah. Amen. If I'm preaching to you makushumayela right nawe now, nyalo nje how relevant is it to you what I'm saying? wena lento leyo ngathini uyicondza kanjani kulesikhathi sanyalo wena? Ikuthinta kanjani wena? Ikuthinta kanjani You wena? understand? Amen. And that is relevance. Hallelujah. So we have to ask ourselves, Kumele ke sibute is Matthew 24 Matthew 24 relevant to them? in that time? Wawubathinta yini kulesa sikhathi? Or it is relevant to us? Noma uthinta thina? For us to answer that question, Thina-ke ukuze siphendule we have to look at the context. kumele sibuke ke So, le what is the context? Yithi le ngcikithi. The Bible says Ithi ke the iBhayibheli disciples came to Jesus. bafundzi beta kuJesu. Hallelujah. Amen. And said, "Hey, Jerusalem is beautiful. Bathi Jerusalem inhle The kakhulu. temple is so beautiful." Lisonto leli lihle And kakhulu. Jesus said, Jesu wathi ke "Hallelujah, there is coming a time." kutawufika sikhathi Hallelujah. Where Amen. all these things that you see la tonke letinto are letibonako going to be destroyed. titawube So setiyabhujiswa. that is the relevance, or that is the context. Kule ngcikithi ke le. Hallelujah. Amen. The context is the destruction of the temple. Le ngcikithi kulokubhujiswa kwalesonto. Are you hearing me? Amen. Hallelujah. The temple of Jerusalem. Lisonto At that time, kuleso the sikhathi temple was existing. leli thempele It had belikhona not yet been destroyed. So bekusengakabhujiswa. the disciples are coming to Jesus. Bafundzi bayeta kuJesu. They are saying to him, "This temple is so beautiful." Bathi kuye leli sonto lihle kakhulu. Jesus says, Jesu uthi ke "This temple is going to be destroyed." le thempele litawubhujiswa. Oh, hallelujah. Hallelujah. I love it when you say temple. But isonto siyalahleka kancane. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus says this temple is going to be Uthi destroyed. Jesu le thempele litawubhujiswa. Stay with me. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Then the disciples come to Jesus. Bafundzi bayeta ke They kuJesu. say, "Okay, Lord, when will this thing be?" Bathi Nkosi itawenteka In other nini? words, the question is, Ngalama igama ukuthi when will be the destruction of the temple? lokubhujiswa kwaleli thempele kuyoba nini? So that's the context. Kule ngcikithi ke le. The context is not the second coming Le yet. ngcikithi akusiko lokubuya kwakhe kwesibili. No, the context Le ngcikithi is when will the temple be destroyed? lokuthi le thempele So liyawubhujiswa it's nini? important for you when you read Matthew 24, Umcoka ke wona wofundza Matthew you have to 24. read it with that understanding Kumele ufundze unalowo that mcondo. the main context, Lokuthi le ngcikithi leyimcoka mbamba. hallelujah, Amen. is the destruction of the temple. Kulokubhujiswa kwaleli That is thempele. number one. Wekuqala ke lo. Now, let me just teach you. I've taught you this before. Some of you who are leaders, amen. Nabanye benu labaholi. Hallelujah. Amen. So the first principle that we use the principle of the context. Umgomo weqala esiwusebenzisako kulo wale ngcikithi. The second principle that we use, Umgomo wesibili esiwusebenzisako we use the principle of double application or double relevance. Sisebenzisa ke lo mgomo wekusetshenziswa kwethu kabili. Hallelujah. Amen. Let me give you an example so that those who are new to Bible study will understand. Asenginikhombe ngibekisele ke kuze nitokuconza. You remember the word Lucifer. Niyakhumbula ligama lesi You Lucifer? remember Lucifer. Niyakhumbula? Let me see people who know Lucifer. Asengibona abantu abamatiko ke Lucifer. How my vele? Amen. My vele andimazi vele mbamba. I'm serious. Hallelujah. Who is Lucifer, bazalwane? Ubani ke Lucifer? But do you know that when you read your Bible in Isaiah chapter 14, Niyathi kodwa ukuthi manifunze emabhayibheleni lapha. There is nowhere in Isaiah 14 Kude la kusho khona where the Isaiah Bible 14. says Lucifer is the devil. La lithi iBhayibheli khona Lucifer unguSathane. How do you know that? Ukwati ngani ke? Because when you read in Isaiah 14, Ngoba mawufunza kaIsaiah the 14. Bible is talking about the king of Babylon. IBhayibheli ikhuluma ngenkosi It yaseBhabhiloni. calls him Lucifer. Limbita ke ngaLucifer. No, you can read it for yourself. Ungatifundzela ke. So how did we come to the conclusion Sifike nini ke kulesiphetho sekuthi that this scripture is not talking about the king of Babylon? kwekuthi sithi cha lo mbhalo awukhulumi ke ngenkosi yaseBhabhiloni. Are you getting what I'm trying to say? Niyacondza lengifuna Are you kusho. getting what I'm trying to say? Niyacondza lengifuna kusho. How many of you know Egypt? Bangaki benu labathi iGibhithe? Hallelujah. Let me see hands. Hallelujah. Egyptians. Where are my Egyptologists? Hallelujah. How akekho umuntu owazi Egypt, bazalwane? Hallelujah. Amen. Bayathi bonke. And I want to see if we are on the same page. Hallelujah. Are there people who know Egypt? Or you are just lazy to lift up your hands? Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Now, when we came to salvation, Uma sifike esindisweni, when people talk about Egypt, abantu abakhuluma ngeGibhithe, they talk about the world. Bakhuluma ngelive, They talk about the life of sin, right? Bakhuluma ngempilo They yesono. say we have been delivered from Egypt, right? Bathi sikhululiwe eGibhithe. But the truth of the matter Kodwa iqiniso la is that Egypt is a real place. lokuthi iGibhithe indzawo mbamba. That is in the map. Lelapha That emephini. is still existing today. Lesesekhona ngisho But we nalapha. are using the principle of double application. Kodwa lana sebenzisa lo mgomo wekubala itho kabili. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. We see the scripture as it speaks to Egypt in the physical. Sibona umbhalo ukhuluma ngeGibhithe ke lela. But we also see Egypt spiritually. Kodwa siphinde siyayibona iGibhithe. Same applies with Jerusalem. Kuyafana neJerusalem. Jerusalem is a real place. IJerusalem indzawo But Jerusalem is a spiritual place. Kodwa futhi ke indzawo We yakamoya understand it in a double level. Sikuconza ke ngetigaba letimbili. Do you get that? Niyakuconza. So when you read Matthew 24, Uma ufundza Mateo the 24, immediate context, le ngcikithi ke lapho lekhona, hallelujah, is that they are talking about the destruction of the temple, lokuthi bakhuluma lana ngokubhujiswa which kwethempeli happened like 40 years later. Lokwenteka 40 years So, according to the context, Ngekwale ngcikithi le, Matthew 24 Mateo 24 was fulfilled wagcwaliseka 40 years later. Iminyaka Case closed. lelandzelako. Sivala njengaloko. Are you with me? Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. But when you read Matthew 24 Konje uma ufundza Mateo and you 24 go deeper, ubese uyajula you lapho. begin to notice Ubese uyaqala there na are things that are not fulfilled kuthi kunetinto that are etingagcwaliseki within Matthew 24. letisolo tilapha kuMateo 24. Let me give you one example that is not fulfilled. Asenibekisele kunye lokungakagcwaliseki. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. In verse 14, Kuvesi 14, the Bible says, iBhayibheli lithi, "And this gospel of the kingdom leli vangeli lombuso shall be preached to all the world liyawushunyayelwa emhlabeni wonke for a witness." Kuthi libe ngufakazi. Oh, hallelujah. Then it Hallelujah. says, "And the end will come." Bese lithi ke isiphetho siyabe Now, that sesiyafika. scripture was not fulfilled Loyo mbhalo awugcwali usengakagcwaliseki. within 40 years. Awugcwalisekanga kuloyo 40 years. That scripture Loyo mbhalo still loyo stands even today. Solo kuze kube kunamuhla Jesus says solo the khona. gospel of the kingdom Uthi ke Jesu shall be levangeli preached lombuso to all the world liyawushunyayelwa emhlabeni before wonke the end comes. Siphetho singakafiki. So we know Siyathi ke that the marker for the coming of the end, ukuthi info lesitshelako it is the preaching of the gospel lokushunyayelwa to all the world. emhlabeni wonke jikelele. And again, the Bible tells us IBhayibheli yasitshela that you shall hear of wars ukuthi niyawuva ngetimpi and rumors of war. Nangemahemhem etimpi. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. And which was not fulfilled just within 40 years, Lokungagcwalisekanga kuloyo 40 years, which was fulfilled throughout the time. Kodwa ke For the past 2,000 years, konke le there's 2000 been years wars bekusolo and there's kunetimpi, been rumors of war. solo kunemahemhem And the etimpi. Bible says, The Bible even when you hear about wars and rumors of war, Nomuva ngetimpi nemahemhem, the end will not come. Isiphetho ngeke sifike ngalokho. The end will only come Isiphetho sitawufika ke after the sona gospel has been preached. Emva kube livangeli selishunyayelwe Everywhere. yonke indzawo. So we know that the end is near now Siyathi ke thina sisiphetho sidudayo because the gospel is being preached ngoba livangeli solo liyashunyayelwa almost everywhere. licishe ndzawo Are you tonke. getting what I'm saying? So what is holding Jesus from coming back Lokuvimbe Jesu sabuye is not Matthew 24. si Mateo It is the 24, preaching of the gospel. kodwa kulokushunyayelwa kwevangeli. We also notice that when the end comes, Siyanaka ukuthi isiphetho masifika, glory to God, haleluya, Jesus says it will be like the days of Noah. Jesu sike yofanana nemalanga Noah. People will be given into marriage and other people will be married. Bantfu bayonikelwa emishadweni, labanye nabo bayobe bashada. In other words, people will be going on in parties. Ngalamanye amagama abantu batawube baye emaphathini. That is why we knew Siyathi ke that the rapture was not going to happen in the 23rd of September. Ngiko sathi ukuthi ukuhlwithwa kwelibandla ngeke bengeke kwenteke lapha ku 23. Yeah, how do we know that? Siwathi ngandona? Because the rapture does not happen when you are expecting, like waiting for it. Ngoba ukuhlwithwa akwenteki lesikhathi ukugadzile. Are you getting what I'm saying? Niyakuva le kusho? We knew that for a fact Lokho besivele sikwati that it was not going to happen. ukuthi bekungeke kwenteke. Because the Bible says when it happens, Ngoba iBhayibheli lithi makwenteka people will be going about their lives bantu batawube batendela tintfo when it happens. Makwenteka. Hallelujah. They won't be really expecting it. Ngeke bakugaze. So when you look at the details here, Uma ubuka ke even though Jesus was answering a question noma Jesu abephendula about umuntu the destruction of the temple, ubhujiswa but he started to say more. Kodwa wabe suye usho He started to say things that do not apply to the destruction of the temple. Washo netintfo letingasinge. Yes, the temple was destroyed, Yebo, ithempeli but some of these things were not fulfilled. Kodwa letinye taletinto So even though the temple was destroyed, noma lethempeli but labhujiswa the end did not come. Kodwa isiphetho asifikanga. Amen. Are you getting this? Siyakuthola ke lokho? So when you look at preterism, Uma ubuka ke lapha kuloku le preterism, hallelujah. Hallelujah. When you look at those who believe that these things have been fulfilled, uma ubuka kulabo labathi letintfo and you look at futurism, ubese ubuka kule tintfo labathi Both of them sebagcwaliseke, bobabili have a point. Baneliphutha. There are things that were fulfilled in the first century, Kunetintfo letagcwaliseka kule century and there are things that are still going to be fulfilled. Kunetintfo So the lesatawugcwaliseka. Way you approach these scriptures, Le ndlela lota ngayo you have to approach them kumele ute kiyo in a way that there are certain things. things that are still going to be fulfilled. Ngendlela yokuthi ucondze kunetintfo But there are certain things that are not yet fulfilled. Futhi kunetintfo Are you with lesengakagcwaliseki. Me, class? Ninami na? Are you understanding this? Niyacondza lo? So there is no need to fight one another. Kute sidzingo sekuthi kube Some nekulwa things la. are still going to be fulfilled. Letinye tintfo tisetawugcwaliseka. But we are asking a question. Konje sibuta umbuto. What about the rapture? Sisike ngehlwitho. So let me start here. Asengicale la. Matthew 24 Mateyu 24 is not about the rapture. Awukhulumi ngehlwithwa wona. There is a verse in Matthew 24, I forgot the verse, but it's there, Kunevesi lapha kuMateyu 24 that says two people will be working in a field lithi abantu ababili bawobe basebenza and ensimini, one will be taken bese munye uyathathwa and one will be left behind. munye uyawushiywa. And other people will be sleeping, Labanye abantu batobe balele hallelujah, in one bed. Embhedeni munye. One will be taken Munye and uyawuthathwa another will be left behind. You remember that lomunye scripture? uyawushiywa. How many of you have read that in Matthew 24? Bangaki labawufundzile lo mbhalo loyo kuMateyu You have 24? seen that, ne? Nikile nawubona mo. That verse, mntanasekhaya, Lelo vesi lelo mntase, haleluya is not about the rapture. Alisi mayelana nekuhlwithwa. Let me help you. Asenginisike. When that verse speak, it say one person will be taken Leli vesi malisi munye and uyawuthathwa another will be left behind. lo lomunye uyawushiywa It yena. is not talking about the rapture. Alikhulumi ngekuhlwithwa. That one was referring Lelo belikhuluma to kahle the kahle invasion of the Romans. Belikhuluma ngekuhlasela kwamaRoma When they come to destroy the temple, uma bafika he was saying that two people will be sleeping bekathi abantu ababili and the Romans will come and take one person, labaseroma bafike ke bathathe kill one person and leave the other. babulale umuntu munye He was saying two people will be working in a field bekabathi ke abantu ababili batobe and the soldiers of the Romans will come. Emasotsha alapha eRoma abese Hallelujah. They will take one person, batawuthatha umuntu munye glory to God, haleluya and kill one person and leave bese the other. babulala munye So it's not talking about flying away, akukhulumi ke ngekufa my brothers and sisters. It's talking about people that will be killed when the temple was destroyed. Ukhuluma ngabantu So, abayawubulawa that verse babhujiswa lethempeli has been fulfilled. Seligcwalisekile. Two people were working in a field, Abantu ababili Soldiers lasibheka take- ensimini masotsha take one afika person. athatha umuntu munye. Amen. Haleluya. I'm not trying to burst anyone's bubble, bazalwane. Haleluya. I'm not trying to destroy someone's belief here. Amen. Angizami ukubulala kukholwa But that's kwethu not the rapture. kodwa akusiko kuhlwithwa lo. Hallelujah. Amen. So that's the first question we have to answer. Umuntu wokuqala Concerning the rapture. ude mayelana Then let's go to the nokuhlwithwa. Scripture that speaks about the rapture. Asiyene ke kulo mbhalo lokhuluma Or something people take to be the rapture. Noma info abantu abayiconza ngekuthi bona ukuhlwithwa lo. First Thessalonians. BaseThesalonika bekucala. Hallelujah. Amen. First Thessalonians BaseThesalonika bekucala chapter 4. Elivesi laka 4. Amen. Amen. Chapter 4. Amen. Read for us from verse 13, Magekosa, to verse 18. Hallelujah. Amen. Amen. Asithandi bazalwane kuthi ningede nadi ngalabo labafile kuze ningadzabuki njengalabo labade lithemba njengoba sikholwa ukuthi Jesu wafa waphindze wavuka kanjalo nalabo labafe bakuJesu uNkulunkulu uyawubavusa ekufeni abalethe kanye naJesu. Ngaloko ke sinitshela ngelivi lenkosi ukuthi thina lesiyawube sisaphila ngelilanga lekubuya kwenkosi singeke sibendvulele labo lasebafile. Ngoba inkosi lucobo lwayo iyawukwehla ezulwini ngelivi lenhlokomo nangeliphimbo lengilozi lenkulu nangelicilongo laNkulunkulu. Ngobe labo labafe bakholwa nguKristu bayawuvuka kuqala. Lapho ke thina lesiyawube siphila ngaleso sikhathi sisasele siyawuhlwithwa senyuke sihlangane naye kanye nabo emafini sihlangabete inkosi emoyeni kuze sihlale nenkosi njalo njalo. Ngakho ke dududanani ngalamavi. Now let us establish this first class. Asesi simamiseke nje nakuqala. The English word which is called the rapture, Leli gama lesingisi lelithi kuhlwithwa, hallelujah, Amen. does not appear in the scripture. Only the Swati one which says ukuhlwithwa that appears. Aliveli lana ke kulo mbhalo kodwa kuleli Bible leSwati lisho lokho. Amen. Amen. But it was interpreted, Kwabe sekuyahunyushwa hallelujah, that this is talking about the rapture. ukuthi lokho kusho ukuthi kukhuluma ngekuhlwithwa. Amen, which is the same in Our language, Nkosi yami sisize Nkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. But I want to break it down for you. Kodwa ngifuna nje The ukuhlephula first, lakho. the first important thing that I want you to learn here. Into tekucala engifuna utifunze la. Hallelujah. The first important thing is that Jesus is coming back. Into ekucala ngifuna uyifunze ukuthi Jesu uyabuya. Jesus is coming back for sure. Jesu uyabuya ngalokhu. Hallelujah. Amen. But the biggest question is what about the rapture? Umbuto lomkhulu ukuthi ke sithini ke ngalokuhlwitha? Because the second coming Ngoba lokubuya kwesibili and the rapture, they nekuhlwitha are not necessarily the same thing. emaqinisweni akusiyo into yinye le. What is the rapture? Yini ke kuhlwitha? The rapture, Kuhlwithwa it is the belief lokukholwa that believers are going to disappear. kwekuthi labakholwako batawunyamalala. Kuyosala ama-overall phansi. Hallelujah. Amen. Amen. Kuyosala iy'mpahla phansi. Yes Lord. Amagugu thina sibe Jericho sisithoba. Amagugu halelizwe ayosale. Yini ngiyiwani bazalwane? So yeah, amen. Because ngiyokulekelela. Oh hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So the rapture Lokuhlwithwa is the belief lokukholwa that we shall disappear. ukuthi sitawunyamalala. So as a pastor, it Njengemfundisi is my duty as the pastor kungumsebenzi wami to njengemfundisi teach you ukuthi for you nginifundise to understand what the Bible teaches. ekutheni nicondze loko lokufundiswa liBhayibheli. The Bible teaches this. IBhayibheli lifundisa nako. Number one, we Kwekucala shall not all die. ngeke sife sonke. That's what the Bible says. Kusho The lisho lokho. Bible says Lithi iBhayibheli that there is a generation kunesitukulwane of believers salabakholwayo that will not see death. lesingeke sibone kufa. Now, what we do, Tina, Lesikwenta ukuthi is to believe ukuthi sikholwe that in every generation, ukuthi kuso sonke that isitukulwane might be that generation. leso So we might be the generation Ngeke sibe that kuso is not going to see death. lesingeke sibone kufa. Because in that generation, Ngoba kuleso situkulwane Jesus will come back. Jesu uyawubuya ke kiso. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. That is why the Bible says Yiko iBhayibheli. the Spirit and the bride. Moya ke namakoti. Hallelujah. Amen. They say, Come, Lord Jesus, come. Bathi ke bona wota So Jesu in wota. every generation, So sonke we believe isitukulwane that siyakholwa we are the generation ukuthi singiso that will not see death. lesingeke sibone Actually, kufa. Paul says Emaqinisweni we groan within ourselves. siyabubula ngekhathi We are groaning that we must not be the generation that will die. siyabubula ukuthi singabe But lesitukulwane instead of dying, kodwa kunathi we will be the generation siyawuba ngiso that will be transformed when lesiyawuguculwa Jesus comes here. Jesu makabuya. So that's the first thing that we are learning Into here. ekucala esiyifundzako ke The second thing that we are learning into esibili esiyifundzako is that one day kulokuthi ngalenye the ilanga trumpet will sound. Ngathi licilongo liyawukhala. Oh, hallelujah. Hallelujah. When the trumpet sounds, Licilongo malikhala. or the Bible calls it the voice of an archangel. LiBhayibheli lithi ke liphimbo lengelosi lenkulu. Hallelujah. Amen. It shall sound. And the Bible says the dead will rise. iBhayibheli lithi abafile The bawuvuka. dead will rise in real time, but not spiritual. Bayawuvuka mbamba nje empilweni. Hallelujah. They will rise from their graves. Batawuvuka emathuneni Those who abo. are burnt, hallelujah, the ashes or whatever will come together and become a human being. Nemilotha iyawuhlangana ibe ngumuntu. Amen. Amen. Those who were swallowed by sharks or Labo. swallowed by crocodiles, Labamitwa ke tifishi noma ke their flesh will come out and come back to life. Tinyama tabo tiyawuphuma tibuye tiphile. Hallelujah. Amen. Everyone that is dead in Christ, Wonke umuntu lofe Christ when the trumpet sounds, icilongo you malikhala. will rise from the dead. Uyawuvuka ekufeni. Paul says, comfort each other with his words. Uthi Pawula dududanani So ngamagama. what's going to happen when Jesus comes back Kutawendakala Jesu is that makabuya. every dead person who died born again Kwekuthi ke wonke umuntu owafa atele will rise from the dead. utawuvuka kulaba. This is not going to be a spiritual thing. Angeke kube indlu yakamoya. This is something that will be witnessed by everyone. Into leyawubonwa nguwonke umuntu. Actually, the Bible teaches Emaqinisweni that when iBhayibheli Jesus rose from the dead, Jesu nakavuka kulaba was it when Jesus rose or when Jesus died? Between the two. kwaba The Bible says graves were opened. iBhayibheli lithi emathuna And agwabuka. the Bible says people were walking in the street. iBhayibheli lithi abantu bahamba etaladini. That's what's going to happen. Kutawendeka When lokho. Jesus comes back, Jesu nakabuya the dead in Christ labafile Christ will rise. batawuvuka. Those who are not born again Labo labangakadalwa will kabusha remain dead. batawuchubeka babe lapha We emathuneni. call that Sithi ke thina the lokho ke first resurrection. kuvuka kwekuqala. Amen. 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 Haleluya. The dead in Christ will rise. Labo labafe Kristu And batawuvuka. we who are in Christ, Sineke labakuKristu hallelujah, Hallelujah. who are alive. labaphilako. The Bible says our bodies will be changed. IBhayibheli lithi imitimba yethu Will be iyaguquka. swallowed by spiritual bodies. Iyabe seke igwinywa ke imimoya Will be imitimba swallowed yamamoya. by incorruptible bodies. Iyawugwinya imitimba lengabhubhi. Hallelujah. It will be swallowed by immortal bodies. Iyawugwinywa imitimba lengafi. Hallelujah. And I explained before Ngichazile that phambilini these bodies, when Jesus comes back, ukuthi le mitimba le these are dynamic bodies. imitimba These bodies le do mitimba not le get sick. ayiguli They do not die. ayifi They do not age. ayigugi. Amen. Amen. In other words, if you died when you are 70 years old, Mawufa wena kathi una 70 years. when you wake up, Uma uvuka when Jesus comes back, Jesu makabuya your youthfulness will be restored lobusha bakho to buyabuyisela a point that the Bible says kuze kufike esigabeni la sithi someone who looks like a youth, like someone who's 25. umuntu lobuke ngathi In the book of Isaiah, the Bible says that that person will be 100 years old, Isaya uthi ke loyo muntu uyoba abana 100 but will look like a young person, kodwa lapho uyobukeka ngathi umuntu will not lomusha age. ngeke aguge. Oh, amen. Hallelujah. No more peoples, my sister. Amen. Majiji People's gone. kuyawuphela konke lokho. Oh, amen. Hallelujah. No need for makeup. Kude isimo sekude make up. Kwaphela umsebenzi sizethu. Amen. Hallelujah. When Jesus comes back, Jesu makabuya hallelujah, Amen. even myself, nami nje cobo lwami I will be so glittering and glistering. ngiyabe ngikhatitela ngikhatimula. More than a Vaseline. Amen. Hallelujah. I'll be so beautiful. Ngiyabe ngimuhle kakhulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sisters will be looking at me Bosisi batabe and bangu. saying, "Kanti Dlamini umuhle kangaka." Hallelujah. Hallelujah. When Jesus comes back, Jesu makabuya. there will be a change. Oh my God. Guculwa kwethu. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Some of you look at your hands and you don't like them. Labanye benu nibuka tandla tenu. Wena ke mamkhulu wakho, "Tandla letimbi." Don't Hallelujah. worry. When Ungakhathazeki. Jesus comes, Jesu there will makabuya. be a new son Kuyawuba nesandla that will lesihle. come out to be like, oh my God. Lesiyawuphuma lapha. No, this is going to literally happen. Yinto leyawenteka mbamba ke le. One of the things that will happen when Jesus comes back Yinye into is leyawenteka that Jesu our makabuya. bodies will beat gravity. Ngokuthi imitimba yethu iyawuhlula igravity. Hallelujah. And the Bible says IBhayibheli we will be caught up. siyawube We sesiya will find ourselves flying. siyakhulu siyawukhanza We sesindiza. will, hallelujah. We will Hallelujah. become like the angels. Sitawufanana We can move from here Singakhona kusuka just la in a thought and move to heaven. ngemicabango munye And nje come sibe back. sesezulwini phinde sikhone Are you getting this? And the Bible says we will meet Jesus in the sky. Sitawuhlangana naJesu It esibhakabhakeni. does not mean, Brother Rabasekhaya, Akusho ke lokho that we will disappear like vroom, ukuthi sitawuvele and people will be sinyamalale seeing clothes. bantu batawubona. No, what the scripture is saying Umbhalo uthi is that when Jesus comes back, Jesu nakabuya we will receive new bodies. sitawumukela imitimba le These will be dynamic bodies. imitimba leyawube Oh, hallelujah. And we will welcome with those bodies. Sitawumukela We will welcome the Lord in the sky. sitawumukela inkosi lapha esibhakabhakeni. And we shall rule together with the Lord. Sitawubusa nenkosi kanye kanye. Are you getting what I'm saying? Ngiyakuthola lenkusho. Are you getting what I'm saying? Ngiyakuthola lenkusho. Oh, hallelujah. Amen. We will be changed. Thina siyawugucuka. Malachi puts it this way Malachi ukubeka when he explains this thing. bakachaza He le. says there will be those that will leap like calves. Uthi kutawuba nalabo labawugcumagcuma njengemathongo. Hallelujah. Bawutshekula kusho ingoma yenu bazalwane. Hallelujah. Siyakutshekula. Amen. Amen. Hallelujah. They will leap like calves. Bayawutekula Just njengemathongo. like when the angel touched, was fighting Jacob Njengoba ingelozi lapha mayilwa and naJakobe dislocated his shoulder, I mean his loins. iphula inyonga yakhe. Hallelujah. Amen. And the Bible says he was juggling. Amen. IBhayibheli lithi ke bekachunta ke. Hallelujah. Like a calf. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So that is what is going to happen. Kuyawenteka When njalo. Jesus comes back, Jesu our makabuya. bodies will be changed. Imitimba yethu Then iyagucuka. others will be crying. Labanye ke bona bayawuba. Why will they cry? Because the Bible says Ngoba iBhayibheli lithi every eye will see him. wonke onke emehlo awumbona. They will know that truly this thing that we were preaching was real. Bayowathi usimpela lento lebesishumayela. And they will cry. Batawukhala ke Oh, bona. hallelujah. Amen. So I don't think that the so-called rapture Angicabanga ukuthi lento ekuthiwa will happen the way people are thinking. kutawenteka ngendlela abantu But abacabanga when ngayo. the Bible says when Jesus comes back Kodwa iBhayibheli Jesu with makabuya the sound of an archangel, ngalo msindo Our bodies will be changed. Imitimba yethu iyagucuka. hallelujah, and Amen. we will defeat death. Sitawubulala siyawuhlula kufa. Hallelujah. Amen. And death will be defeated. Kufa And we kuyawuhlula. will no longer die. Ngeke. Sesisafa And we will take the body of the Lord. Sitawuthatha lo mtimba And we will be like the Lord. Bese sifanana In nenkosi. First John chapter 3, KuJoel wokuqala sehluko First John chapter 3, John wokuqala hallelujah, the Bible says, iBhayibheli lithi ke beloved, elabathandile labathandekayo. Hallelujah. Amen. It says, what manner of love the Lord that the Father has bestowed on us. Thando lolulele uNkulunkulu lasithandze Oh, ngalo. hallelujah. That we must be called children of God. Ukuthi singathiwa thina It says the world does not know us right now. Lithi umhlaba awusati nje. But when Jesus appears, Konje Jesu it says we shall be like Lithi him. siyawufanana naye. Hallelujah. Hallelujah. Paul goes on to say Pawulo uyachubeka ukuthi that we shall judge angels. sitawuhlulela We tingelosi. shall be greater than angels. Sitawubakhulu We shall remove powerful bodies. Sitawus This is what we are believing God for. kholelwa uNkulunkulu lokho ke thina. So when we bury someone, Uma singcwaba umuntu we remind each other. sikhulu siyakhumbutana. Or we say ash to ash. Sisikela umlothe emlotheni. And let us go to that scripture and we close on it. Amen. Aseni kulo mbhalo bese sesiyavala ke. So that's the rapture that I teach. Pastor. Mina kuhlwithwa lokho ke lengikufundisayo. It's the rapture that the Bible talks about. Kuhlwithwa lokushiwo iBhayibheli. That the Bible says our bodies will be changed. Lokuthi iBhayibheli lithi imtimba yethu Hallelujah. Let's go to First Corinthians chapter 15. Amen. Aseni kwase Our bodies will be changed. Imtimba yethu yoguqulwa. And the Bible says iBhayibheli we lithi will take incorruptible bodies. sitawube sesithatha imitimba lengabhubhi. Hallelujah. Amen. Glory to God. So it's Hallelujah. not about flying away. Akusiko ngekundiza nje Oh, amen. Hallelujah. And this thing is not about flying away. Lento ayisinge kundiza nje. It's about receiving the crown of life. Konje kungekuthola ke umchele wempilo. Hallelujah. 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 Which will cause us not to die anymore. Lo tasenta singasafi. And we will see all our relatives that died in the Lord. Sitawubona ke netihlobo tethu letafa enkosini. Glory to God. Amen. And it says when we rise from the dead, Lithi ke masivuka kulabafile. hallelujah, and when our bodies are changed, Imitimba yethu nayo we will no seyiguqukile. longer be male or female. Ngeke sisaba mduna noma There will no msikati. longer be marriage. Ngeke kusaba khona kushada. Touch your neighbor, say Shatanyalo. Siza makhelwane uthi shadanyana. Amen. Hallelujah. Enjoy marriage right now, Mdasa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Make sure that you enjoy it. Qiniseka If you want to have kids, kiwo nawe ufuna kuba Have as nebantwana. many children as you like. Yiba nebantwana Right now. belinani loluthandayo. Because when Jesus comes back, Ngoba Jesu nafika it's over, yo. kutawuphela konke lokho. Amen. Oh, amen. Hallelujah. Oh, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So I want us to look at. Let's just take our time, brother, with these verses because we're closing on them. Amen. Amen. So let us look at. You're gonna read the whole thing when, but let's start from verse 35. Read for me, Mama. First Corinthians chapter 15, verse 35. Lomunye utawuthi labafile bavuswa njani? Beta banemtimba lonjani? Silimanzini. Awati yini ukuthi lokuhlanyelako wena akukutholi kuphila kungakafi kucala. Yeah. Futhi lokho lokuhlanyelako usuke ungahlanyeli lona likhaba. Kepha usuke uhlanyela inhlanyelo lengesilo likhaba. Noma ngabe yakolo, noma ngabe yalokunye nje ke. Kepha uNkulunkulu unika inhlanyelo simo sayo ngekuthanda kwakhe. Ulolo nalolo luhlobo lenhlanyelo lunesimo salo. Inyama ayifanani yonke. Lenye yebantu, lenye yetilwane, lenye yetinyoni, lenye yetinhlanti. Ikhona ke nemitimba yasezulwini, nemitimba yasemhlabeni. Kepha inkatimulo yemitimba yasezulwini iyodwa, neyemitimba yasemhlabeni iyodwa. Iyodwa inkatimulo yelilanga, iyodwa inkatimulo yenyanga, iyodwa nenkatimulo yetinkanyeti. Yebo, nguleyo nkanyeti inekukhatimula lokwehlukile kwakulenye. Kunjalo ke kuvuka kulabafile, kuhlanyelwa kunekubola, kuvuse. Niyayibona bazona indaba iqalaphi? Amen. Thina lapha emathuneni siyayijaha, uyayibona? Hallelujah. Sigijima sesihlanyelwa kunokubola. Yeah. Hallelujah. Siyayijaha kanti lo mfundisi ngabe nje uza nayo kahle izoba mnandi le. Ithi mayilenda lapha kuhlanyelwa kunokubola yenza isense. Ngamagama leli verse leli lokuthi kuhlanyelwa kunokubolwa kuvuse kunjani maka? Chubeka. Kunjalo ke kuvuka kulabafile. Yeah. Kuhlanyelwa kunekubola. Yeah. Kuvuswe kungasenakubola. Yeah. Umtimba ungcwatsha unekudzelelwa. Uvuswe unengatimulo. Ngiyekele nemkhaba wami. Thola ningihleba la umfundisi ujima nini? Ngiyekele. Ngine six pack mina sezulwini. Amen. Kuthiwa kulabakholwako kuhlanyelwa kunjani? Yazi ngisesemncane ngike ngaba ngiboswa is 28 angisho. So ngisesemncane ngomzimba ngisesilende. Nawo nje ama video wami lamanye ku YouTube 20 2012 ngishumayela 2012 le East London. Ngimncanyana ne? Hallelujah. So khathi ngisesemncane ngomzimba ngangimude bazalwane. Ya wonke umuntu bekathi hey lapha kuleli khaya banelithambo. Ngale lapha sidudla. Abamfishane. Asimangale ukuthi kwenzakalani. Amen. But ngase ngiyaduduteka. Aw amen. Kwakuthi hayi kubola. Yini bazalwane? Kubola. Kuthiwa ke bazalwane wena right now uyinhlanyelo. That's why sometimes mawuzibheka. That is why especially abantu besifazane nijabula kakhulu sithi umuhle ne? Hallelujah. Siyasaba nokunidumisa nje ezumfundisi ukuthi hayi muhle sesobuza ukuthi ngiyakufuna because vele kuhle yazi makuthi jabula kabi ngalokuthi mawuthi ibheke esibukweni ukuthi mara nkulunkulu ngathi wageja la ne le ndlebe le ngathi akayenzanga kahle so uyadinga ukuthi kumalume bakho bahle bakutshela ukuthi hey nolwazi man uyabukeka mntanami amen because sometimes money isibheka aw amen aw amen sometimes money isibheka niyajabha ne uyabona nje ukuthi kube benginguNkulunkulu umdala lana ngabe nga improve manje Ngabe ngapressa la ngathi lo mlomo ngawunweba kancane kanti wenzani uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So kubona kuthiwa lemzimba lena bazalwane uNkulunkulu akayinaki kakhulu. Sengiphendula nawe lothi uNkulunkulu lonjani lovuma ukuthi umuntu atalwe akhwalile. Thiwa no lempilo lena yoniwa sono bazalwane. Hallelujah. Angithe ngenibeva abantu. Bathi uNkulunkulu lonjani lovumela tintfo letimbi tenteke emhlabeni akanalo luthando. It's because abama understand ukuthi uNkulunkulu wenza indlela bazalwane. Yokuthi lempilo le ingabi permanent. Noma ngabe sidlule enhlungwini ne noma siyashaywa noma sizenjani siyadelelwa haleluya kodwa ikhona. Uya understand? So kunalempilo lesibekelwe yona ngale kwelithuna. Mhlazana uJesu ebuya lesibekelwe yona hayi le. Lena impilo bazalwa kuthiwa iyoshiswa ngomlilo. So kuthiwa ke kuze ungashi mhlazana Jehova shisa yonke lento le. Because lithi iBhayibheli inyama negazi angeke kuwubone kulidle ili ifa lombuso kaNkulunkulu. So kuthiwa ke kuze la ungashi uNkulunkulu makashisa konke letibi leti ne. Haleluya kuthiwa mukela ke lempilo lensha lezothi bayifika lempilo iguqula lemzimba kokuthi mabasha labanye wena uphakama. Hallelujah. Amen. Abashi ngoba uNkulunkulu uyabazonda. Niyangizwa bazalwane? Bashiswa ngokuthi dibi leti. Yini lena bazalwane? Dibi noma ngabe umhle kangakanani amen ukuthi mawundlula kushaya inkwela phela. Bashayela dibi. Awu amen. Noma wasiphosha kanjani Nxumalo haleluya. Haleluya usilungise lapha yabona boNxumalo ba handsome abafana nami amen. Uthi into yakho haleluya. Amen. Uthi bawufika lapha ngale moto yakho uthi titi. Haleluya yabona kusmayila kwasisi amen. Ukukhumbula ukuthi hayi kona no wangakha uNkulunkulu leli vele limara nabe Nxumalo unjena kulompilo le uzoba njani Nxumalo wangale. Wabe sokukhohliswa ngilona Nxumalo. Hallelujah. Lo Nxumalo lo uyandlula. Awu niyangizwa sisi lebo. Hallelujah. Hallelujah. Asikwazi ukuthi uhamba kanjani mawuzala sontweni la ngaphandle. Amen. Abanye bayiphela nihamba. You understand mos? Ngiyabona mos. Hallelujah. Uthi uhamba njalo ukukhumbula ukuthi tibi kuyandlula lokho kunempilo esibekelwe yona. Qhubeka makwami. Ungcwatsha unebuthakathaka, uvuswe unemandla. Ungcwatsha ungumtimba wenyama, uvuswe ungumtimba wemoya. Yema-ke make sesivuke sibani. 44. Okay. Qhubeka. Nangabe ukhona umtimba wenyama, kusho ukuthi ke ukhona nemtimba wemoya. Kanjalo futhi kubhaliwe ukuthi umuntu wekuqala Adamu waba ngumuntu lophilako. Adamu wekugcina waba ngumuntu lonika kuphila. Kepha kwekuqala akusiko kwemoya kodwa kwenyama. Bese ke kwesibili kuba kwemoya. Hallelujah. So lo mzimba wethu siyowamukela bazalwane mamhlazana abuya Jesu. IBhayibheli ubiza ukuthi ngumzimba kamoya. Why lithi umzimba kamoya? Khumbula Jesu makavukile labafile. Lithi iBhayibheli wangena kuvaliwe ne? Wangena ngobonda. Lithi iBhayibheli bazibuza bathi wazi wathi Thomas mina ngingakambambi ne? Wathi Jesu buye ungibambe wambamba uthola ukuthi awuyabambeka lo mzimba. Lo mzimba uyabambeka mara wakamoya mara wenye awutholakali kahle. You understand? Ukhona kokuthi lo mzimba undize unyamalale wenzeni umzimba lo dynamic lona qhubeka ma. Umuntu wekuqala wavela emhlabeni aluthuli. Umuntu wesibili wavela ezulwini. Njengoba abenjalo umuntu weluthuli, banjalo nalabo lababeluthuli. Na njengoba anjalo umuntu wasezulwini, banjalo nalaba labasezulwini. Futhi ke njengoba sinelufuto lwalona loweluthuli, kanjalo uyawuba nelufuto lwalona wasezulwini. Ngifuna bazalwane niku understand lokho. Amen. Hallelujah. Ushekhe makholwa ndiqinisela umfundisi uzozovala. Qinisela nje ngoba hey hallelujah. Angazi singoba nabo bani generation uzalo. Amen. Beketela mntwana sekhaya. Hallelujah. Uhale ngoba abanye bani sacrificeile nje washiya lento yakho. Amen. Lemnanzi le TV. Amen. Wezenkonzweni. Glory to God. Oh hallelujah. Kuthiwa ke bazalwane njengoba siphila la nyameni, la nyameni sifuze umuntu wenyama Adam. Amen. That is why bazalwane sihlupheka kangaka. That is why sidlule intweni kuthiwa mara ningawari noma ngabe la kulempilo lena kunalenhlupheko halokuthiwa nalomuntu kamoya uyofuza lo akamoya. Uyothatha lesimo salo akamoya. Yilento Jesu ayifela basiyamukela. Angikwazi ukuthi yini ekhalisako right now. Ngikwazi ukuthi ngibuphi ubuhlungu lodlula kibo. Kumele wazi ukuthi sihlupheka kwesikhathi komzuzwana. Mali khona impilo esibekelwe yona. Ngoba uthola mhlawumbe sofuna kuyekela nokukholwa mara mina ngona. Mina uNkulunkulu wangizondani ne? Mina kwasha kwathi vele zikhona ziningi inhlupheko zolungileyo abazalwane. Hal uthi Davida noma ngihamba esigodini sothunzi lokufa uJehova umalusi wami. Kunempilo lezo zondlula esigodini. Mara khona impilo entsha, khona impilo enhle uNkulunkulu asibekele yona. Hallelujah. Qhubeka ke bese siyavala manje. Sale vele uyisonga. Nginitshela naku bazalwane bami ukuthi inyama nengadi akunawulidla ifa lembuso waNkulunkulu. Khohlwa ngalokwenyama ne? Amen. Qhubeka. Nekubola akulidli lifa lelingaboli. Lalelani, nginitshele imfihlakalo. Asite safa sonke. Noko siyawuguculwa sonke. Khumbula baseThesalonika bekuqala chapter 4 ne? Sakhulunywa ngento yinye la. Amen. Uma ufunda nje leli verse leli azolifunda mama right now, uphinde ubuyele ku First Thessalonians chapter 4 verse level verse 16. Amen. The same thing. Okay, qhubeka. Ngekucwabita kweliso ngicilongo lekugcina. Ngobe licilongo liyawukhala labafile bavuswe bangasenakubola thina siguculwe. Ngobe lokhu lokubonako kufanele ukuthi kwembathe kungaboli. Naloko lokufanako kufanele ukuthi kwembathe. Ngoba nalokho ngoba lokhu lokubolako ngobe lokhu lokubolako kufanele ukuthi kwembathe kungaboli. Naloko lokufako kufanele ukuthi kwembathe kungafi. Nangabe lokho lokubolako sekwembethe kungaboli, naloku lokufako sekwembethe kungafi. Kutawube sekugcwaliseke livi lelibhaliwe lelithi kufa kumitwe kuncoba. Kufa kumitwe qhubeka. Kufa kuphi kuncoba kwakho? Kufa luphi ludonsi lwakho? Qhubeka. Ludonsi lokufa sono nemandla esono ngumthetho. Verse 57. Kodwa kabongwe uNkulunkulu losinika kuncoba ngenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa ke bazalwane, lokufa kuyonqotshwa completely, kuyodefeatwa lokufa. Hallelujah. Kuthiwa siyoze sihlabele sithi, "Kufa, luphi udonsi lwakho? Kuphi ukunqoba?" Kunalento esasiyifunda ngisese high school eSouth Africa, yenye poem lethi "Death, Be Not Proud". Uthi lo mbhali wale "Death, Be Not Proud" athi, "Death shall die." Awu amen. Nganyelanga ukufa kuyenza njani? Kuyofa. Kufa kuyophelelwa sikhathi. Kunalempilo lesibekelwe yona yaphakade, bazalwane. Kunalempilo lesithi noma singanamoto la, singanandlu la, basihlupha la lana bazalwane. Lempilo lena, bazalwane, is unpredictable, is flimsy. Lempilo lena ngeke uyazi vele injalo. Mara uJesu wafa esiphambanweni ukokuthi asisecurele a better life. Angazi ukuthi, bazalwane, wagcina yini ukushunyayezwa ngalempilo, mara ikhona lempilo. Jesus. Bazalwane, ngiyazi ukuthi, bazalwane, nabo brother Joshua nabo brother Enigma bayisanganela, but kunento eyiwala abakhuluma leqiniso. Uyabuya futhi, kunempilo, haleluya, Jehova lasibekele yona. Hallelujah. Kungenzeka kube bahlangahlanganisa abantu ngale mibhedo labayishoko ne, bese abantu babona ngathi ayikho lento, you understand? Bese labantu bayidelele lento, mara ikhona lempilo. Mighty Jesus. Oh, haleluya. Le kumele kokuthi noma kungavela sono la, ubositshela sona ukuthi angifuni ukuluzise lempilo ngoba ikhona lempilo. Yes, Lord. Noma kungavela into la, haleluya, noma umzalwane ningakhubana, sheshe uxolise ngalokuthi uprotecta ini? Lempilo lesibekelwe yona, ngoba Jesu uyeza bazolisa masinyane, uphethe lempilo. Athi makakhuluma umbhalo wamaHebheru kumaHebheru chapter 10, athi ozayo uyeza, akanakulibala, he is coming. Kuthiwa uYesu uphethe umvuzo, haleluya. Athi makakhuluma ku chapter 11 verse 1, athi ngokuba ukukholwa ukuqiniseka ngezinto ezizayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabona. Akhuluma ngalokubuya kwaJesu, athi lesithembiso bakholwa bonke, kodwa abazange basamukele lesithembiso, ngoba kuthiwa bekulindwe thina kokuthi bangakhazimuliswa ngaphandle kwethu. Kuthiwa bazalwane, uJesu sola ngabuyi nje, ulinde kokuthi nathi singena bezizwe, haleluya, sithi mase singene siphelele, the fullness of the Gentiles, lelinani labezizwe mase liphelele, bese uyabuya. Ulinde ukuthi nagogo wakho asindiswe, ulinde ukuthi nabhuti wakho asindiswe, ulindwe ukuthi basizakala abakini. Ngesikhathi ungabatsheli ngaJesu, ngesikhathi ungabathandazisa abomakhelwane bakho, ngesikhathi ungabatsheli ukuthi basindiswe abazalwane, haleluya, you are robbing them of lempilo lena lesibekelwe yona. Jesus. Kunempilo esibekelwe yona, makhona. Mighty Jesus. Hayi, inhlanhla engaka yokwazana noJesu, inhlanhla engaka yokusindiswa, haleluya. So ya bazalwane, kukhona lokuhlwithwa. Mhlawumbe akusingale nje ukucabanga ngakhona, mara kukhona lokuhlwithwa kulokuguqulwa kwale mizimba, simukele lempilo lentsha lethi iBhayibheli ngumchele. Manje babe siyomukela imichele, wena ucabanga lokho lokucabanga, haleluya, kodwa le michele siyomukela nakule mpilo. We will receive the eternal life. Lithi iBhayibheli ngumchele longabhubhi, ngumchele wempilo yaphakade. It's a crown of righteousness, it's a crown of joy, it's an imperishable crown. Ngumchele lona lesiyowamukela nganye langa. Ingakho sikholwa, ingakho sizila, ingakho siyithiba eyintweni, ingakho sisheshe sixolise enkulu masonile. Sibalekelani? Sibalekela singalahlekelwa ngilomchele. Amen. Sithini isikhathi? I'm closing now. Ngibini isikhathi? 1947. Phela manje uphuma masinyane, bazalwane, kumele usheshe ungiphe isikhathi. Haleluya. Now ngicela, abazalwane, kokuthi njengoba sengifundiseka so, ngicela nilungise ama questions ngengiwanake namhlanje ne. Mana ngicela ukuthi nilungise ama questions, bese next week Wednesday, amen, sithatha kuzoba i-service yama questions and answers. Niyangizwa mos? Yes, next week Wednesday kuzoba questions and Q&A. Niyangizwa, bazalwane? Yeah, next week Wednesday sobe sibuza from ku Trinity, zabe ungibuza kokuthi kuthathu bezulu kuhamba kanjani ne? Ububuza until kubuya kaJesu. Ubuze yonke into ofuna kuyibuza concerning kubuya kaJesu, concerning Matthew 20 24, hambe niyomfunda emakhaya ne? Concerning incwadi yesambulo. Anything that comes to your mind, we will be taking questions. So ngiyacela ukuthi emakhaya hambe niyoqabanga. Next week Wednesday siyathatha imibuzo. Sihambe sime ngenyawo, sizovala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We are closing. Ngifuna nje. Bazalwane, we will go before the Lord, ne? Sikhuleke sibonga uNkulunkulu ngomusa ongaka wensindiso, ne? Hallelujah. Ngifuna kusuka la phambili. Sibonga uNkulunkulu ngomusa ongaka wensindiso. Hallelujah. So as the worship team ukuthi baqale ingoma. Amen. Hallelujah. Let's come and worship the Lord. Bese umfundisi Nxumalo.